Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Lakhangor Ponidip MSC constituency ke parlo choki hola sanglang ke hat tinia lipen pangti kro an kacheleng atowar kaselam bom SOPDG scheme atowar sai ke claim bom adim an PWD mechanical division atumpen kahumridam rong rup kabuche along akenang sot nai ki towar henlo lason thotsi sanglang ke hat tinia lipen pangti kro arong an kacheleng 4.5 km atowar an sai ke claim bom along labang so atowar non prabjin pen kapatang ponjia phansi sai claim bom lo Labang solong PWD Mechanical Division Dipu Department atumpen SOPDG scheme pensi cyclone bomb adiman humri damlu lasi labang so atowar non prabjin pen kapatang ponjia phansi cyclone ponlu lapen non pen batai hini an test et lo lapen ke testang an ke mesen pusi thanpon lapen non batai isi an test nang lang pusi department pen than pachini pon lapen contractor jointo borua pen nangke thandun atengke non prabjin pen labang so atowar kapatang ponjia phansi cyclone bomb lo puta nang pachini dun Nilipen Philip Tiso, Karbi Anglong News. Ini lah department pen nak kihumri bangke langsung tua kuansi ke claim kini mah kini nombor lah test dia bangsi bang lo kadang tang batai si test tang lo apa non pini ya batai ni apa lo apa non batai si test lah pen ke test report tu yang ke mesen si itu macam lah bangsa tua kan leng kan dulu sah langsung tua ke 4.7 asal awal so tua kan nanti si patang pergi panak kenang do asal tua lah piningan bang patangi posi KPT kita kan tong kontraktor tong klaim pacun tek pone lah kontraktor apa tulang binga ton nalimen cetani mah nilimen ke sarwan ko non nilip Cukela subdivision long sini ni subdivision get tu Auto tempo kapasangkok abas aphan kapatong dunder ajok inut adimalong amat apran ke damnang. Jakhong poni phainiar kep arni adapor phai kep apor dipu dilai 4000 road lakhijan atowar krongthom kachetok along dipu pen siloni jan kacheleng ma deupani abas lapen auto tempo ahir ingtang rak pen kachetong ajok inut adimalong amat apran ke damnang. Birta kelong dun atengki ma deupani abas dipu kiwang bompen lakhijan towar krongthom kachetok angden chet along pasangkok ahut ihum aphit pen nangkidun bom auto tempo basa phi patong dun der ajok inut apran damnanglu lapen bangke thomatum arengahu sunanglu bangso ajok tong sekot pen CCI nijorapar arogia hospital along an sekelangja phan ponlu ketong dundak auto tempo bearing registration number AS09AC1363 lapen ma deupani bus bearing registration number AS09AC5113 pusi pangthekpon tong sekot pen bukajan pulis atuma phan birta pisi ademak long anpali dunsi do anasai sitame chipar dengpon apran ke damjui auto tempo kewek abang phuamen sarthe taru asopo karlitang longbir taru arongamen starmen killing apar hidipia sorpusi pangthekpon Lapen arenga hukeso bangke thom Karbi traditional music school along lochar libong dilison terang mirjeng inghipi bariti mungpi lapen banghini atum aphan amen pangthek ponlong nilang bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News KNYC atum pen methanga sahem lorulang so jejar aklam along pherang ke amai ke phapon Bangso Pherangkia Maike Phaponangkok alam theki non kachari bom BJP a sarkar Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam government atum kachari kechoka puthaksi jasemet KNYC pot moteron pen lamthi jaipon tangte pot moteron pen Pherangkia thingnu kaning jepon alam thele arjuponik sine Frangsi na letung ladak kan itu tong pot Pherangkia klembang phu atum abang hitumanda yang sama kadang mempejalo letung KNYC ya songa hin pini na letung manang chop Phaponangkok athela ke si Karbi Anglong Autonomous Council long non kasulibom Karbi Anglong Autonomous Council le bukan state government long tala pusi sulibom malam itu abang solang apa tak seratan ke pacini ji pasien itu ke hang iklo alam thibang ke lapulo de Karbi Anglong Autonomous Council long keron ke back pencheng lo ajak welfare schemes puno job apu thak puno award of contract apu thak puno alang litum ke labang so dak long ke thedung nepotism mason si claim pon long lo kidam tang ni tani litum labang so pu thak ke Council of Donri athengno ta ni thongkep ni anda kopine dharna dolo setami PCM sarvana resi memorandum pidamno setami pinyanta apson kang saipon thengdam long ledelo khula sota nang litum theklong po merit list aphane panung kuksi Karbi Anglong Autonomous Council atum
ke plang ki phi adon narap tangka maha ki ong pichat atum hansi alang litum hansi RDP pon se Karbi Anglong mage non lapu answer kahino a situation nang lelo je kacharli pu masi ladak long mag a value avedet ason mandel Karbi Anglong Council long kapin chong kopi poloma athema non ladak Karbi Anglong Council long ke merit basis pen le ajali ki pon even in job and in contract na lidun theklong ji ladak long bangke nepotism favoritism du uge klang dak lo apen Karbi Anglong Council ke non ke nepotism industry ason si manik dat lo labang so puthak niltum kachechak un isi gidam tani da nitum isi yang ton bang chibi bom lo lapen rang jinang ni bang satami nitum kan sai long leptike chesong bom jilang kisi nitum atu midik satami isi nilitum kachesong ji phan aseng ton kachibi ji phan nilitum DC office on satami DC office lapen SP office on satami isi information paledam lo food march kido ji phan from Manja to Dipu food march kam memorandum submission alo bang ke lahen lo lage DC bang DP lo isi bang ke SP and DP lo information alo bon satame non laso bangso sarkar mane BJP sarkar la onset khaino lo la onset fascist lo non ke freedom of expression la pen freedom of assembly la pen freedom of movement mane fan nang litum chini po Karbi Anglong Autonomous Council long ke non amat ke each and every department la 30 department long la thedung nepotism do ke anu tinta la ke chini lo open secret lo muthe ratum chasong a hedet lo a joini si solam ke deep joy na ason sin mander lo la pen litum lang namik laba non ke kachali du o tum da pinando lo Karbi tum hakoso na lilo non ke MA BA nang pas apen PhD atum ta dolo bon sa tum alang litum ke pinier na job long le ke long e ko malo ke plan ki phi la tum si job ke long ji non Karbi Anglong isi jutang lang no son senang mandet lo driver asopo ke driver ma sima han ki jora sopo ke han ki jora sopo sima lapen inut officer asopo inut officer sima lapen inut CM asopo ke nani akapet thedung ar pusi la posan ke deng kon se thedung thekon lai ko people podami la tay la ke isi nepotism akapchat la pusi na dan ko la se rada pan ke chuning ri bang ke until unless nepotism dutik ke karbiarat ke chim thurun elo da se la bang so fight long lai ni tum pukali lo muthi isi hei kereng nang ji bupan si anutin sarme che song nang po ili che chak dun joy puke change bangun elo la bang so aputhak ke ako non na litum theklong po aja ka tumang ke non risu jang dom ke sakuri ki jobun sedat la pason da dolo mate discourage da ni bi son man da alang litum ke non ke just for petty jobs just for survival ke reng phan alang litum ke Delhi Mumbai la pason chongda dam lo hoda ka chongda dam pe litum ko pilo thek long ke hoda ka chongda dam pen ke ko pilo thek long ke occupy ke lang pe mane chilot mane thengbo la pason se do la si job phan lok da Karbi arat Karbi khai Karbi risu jang ki dum de ke boy da tu bangol no chinang la ke chi pik nang lang ma chi dera phi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM EM MP tum amek prangi ma labang si la si pulo dolo enough is enough che chak dolo non ke risu jang ma thunang po arona tengpen ilitum che song na por la pen la DC SP la pen chengnok la government atom non e phana ki ber the permission po men pen nane fundamental rights na pa check sai song de labang ilitum me khoi khai athema labang ke totally si aron kali unconstitutional la pen la ke totally si illegal abuse of power ko sing ilitum punang ko Fuloni ahawar arlo local MACEM kangbora killing pen fuloni arat atuma phan ake joy pen haike bai ke rapon hidia sai ke klem ta non malom ki akhi ada jong si avi pulotang te penang an aki sungdo lapen la so aki sung apora hut kachera dun laki kemesen asai lapen kisung det atum sitami ake joy muchot chilongpon lason thak si jakhong poni phai ner ke barni fuloni constituency angkang arlo fuloni arat atum aphan aki sungkrung che thekdun long si em kangbora killing aning ke mesen ajok amithang akhia dat pen fuloni arat atum aphan ake joy pen hidi hai ke bai kerap dun lapen kedam tang jakhong poni phai trok arni pen pini an ke hapre thongkep so se an fuloni arat atum aphan ake joy pen hidi hai ke bai patang pi etlu lapen non ke wangje arni an sitami rap dun bom silang busi ningjepon